Kinundinar ka 9th Infantry Sphere Division Philippine Army ang bako makatawo asin patraydor na panggagadan sa duwanindan aktibong miyembro sa 31st Infantry Battalion alas 7 kasudmang aga, Pebrero 20 sa market site Kankutmun, Kamalig, Albay. Sigon kay Captain Frank Roldan, inaprobit sa Rancan Communist Terrorist Group o CTG ang pagiging sibot kan mga otoridad sa nagpapadagos pang search and rescue operation sa nawawarang Cessna plane sa Albay. Pagduduo ni Roldan, duwag asin mayong respeto sa derechos pantawo ang mga kagibo asin dapat sa naman na mapanimbag. Pinatutunayan lang nila, no, ginajustify lang nila ang kanilang pagiging terorista. Sapagkat hindi nila malabanan ng ating pwersa ng harapan sa bundok ay sinasamantala nila ito ng patraydor na pag-aatake sa ating mga kasandaluhan. Sa impormasyon, namamakal sa naman kuta nin supply sa nasambit na merkado ang mga biktimang sinda Private First Class Marjon Isico asin Private First Class John Paul Adcoli. Duwa sa mga ipigtaltag na puwersa sa nasambit na banwaan ngani magtaong asistensya sa paghahanap sa buminagsak na eroplano. Alagad da ina nakabalik pang buhay matapos ka nangyaring pananambang. Katakod kay ini sigon kay Roldan, may dugang na sindang puwersang pigpadara nga ni maprotehiran man ang seguridad kan sa indang mga pag-iriba na nakatoka sa nasambit na rescue operations. Ang apila namin doon lalo na doon sa taong bayan, yung namatay po na sundalo ay sundalo po natin. Sundalo po ito ng mamamayan sapagkat lahat po ng aming gamit, lahat po ng aming sinusuot mula ulo hanggang paa ay galing po sa buwis na ibinibigay po ng tao sa gobyerno na hanggang doon sa mga pagkain na dinadala namin sa aming mga tahanan ay galing po sa taong bayan. Kaya hindi lang po kami ang nawalan. Mientras tanto, kasuod inako man ni Florante Orubia, tagapagtaram kan Santos Binamira Command kan grupong NPA na nakabase sa probinsya nin Albay na sindaan nasa likod kanangyaring panggagadan sa duwang militar sa nasambit na banwaan. Sa Twitter post ni Orubia, tahasan kaining sinabi na ang nasambit na operasyon parte sa naman kan sa indang kampanya na mapagbayadan kan mga unit kan AFP asin iba pang ahente kan estado ang mga naging pagbalgar kan puwersa kan gobyerno sa derechos pantawo urog na sa probinsya kan Albay, Sorsogon asin Masbate. Kabali subot sa mga ini ang miyembros kan 31st IBPA. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.